makadungog, karang kagabinunog nga as basic, Lord, kami mag-aampo ug magabasa sa inyong pulong nga Dios as mahimo na mong guide sa pagpapangalagay diya kanimugan. And as we depart this place, Lord, ikaw mag-bless, mag-protection sa matag sa ugal, makaabot sa tag sa kapanimalay nga naaming ang kalipay, kadagaya o kalinaw sa kasing-kasing. And salamat, Lord, sa kinabuhi ni Brother James nga din, Lord, nagahatag, nag-share sa imong pulong. We speak blessing to him, God. Ikaw mag-protection kaniya sa tanan ng mga buhat sa iyong mga kamot. Ikaw mag-bless, O Lord, na mahimo po siyang blessing sa mga naginahanglan mo, God. And salamat sa pagkamaayo mo, Lord. Dalayon ka sa may katapusan. We bring back to you glory and